shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, September shata 10 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Putau ginra de kunrai htaw mawdaw ni ya ten du hkra n shang ai majaw, kunrai manu ni laja lana rawt nga ai rai nna, ginra masha ni shang gumhpraw hte kunrai mari lang na matu grai yak hkak nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Putau ginra de June shata 8 ya shani kaw nna kunrai htaw mawdaw ni hpe bai shalai shangun nga sai rai tim, dai ginra de shani shagu ngu na marang kaba htu sawng nna, lam gyi ru hten mat ai majaw, kunrai htaw mawdaw n shang mat ai re. Ya aten n-gu puri mi kaw myen gumhpraw lap sen 3 du nga sai rai nna, jaksau seng nkau hpe gaw pat kau sai re. Ya aten lam makau hkan bu hte hteng dut ai gaw, sau li ta mi kaw gumhpraw lap mun 3 hte mun 4 jaw na mari lang nga ai rai nna, sau mung ding yang n lu re nga matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Putau ginra shara nkau hkan gaw masha lai hkawm na pyi grai yak ai re. Lam bai gram ngut yang she mawdaw singke lai hkawm mai na masa re majaw, lam gaw galoi ten she gram ngut na n chye lu ai re. Ya na zawn sha, aten galu na wa yang gaw, kunrai manu laja ai sha n-ga, lai wa sai ten htaw da lu ai kunrai ni ma wa nna, gumhpraw lu tim mari sha na shara pyi n nga, lusha dumhprut wa na hpe mung myit tsang nga ma ai lam, Putau ginra na mung mare masha ni tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai re. Hpakan Sengtawng mare kaw rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni September shata praw 10 ya shani hta mung matut manoi gap gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. September shata praw 10 ya shani hkying 11 manit 50 grup yin hta mung, Hpakan Tapma kawng kaw nna Sengtawng de laknak kaba si gap gasat ai lam nga ai rai nna, Sengtawng lawk mali gaw wa hkrat kapaw nna mung sha dum nta langai wan hkru mat ai lam nga ai re. Ya aten Sengtawng mare masha law malawng gaw tinang shimlum dum ai shara de hprawng yen shanu nga sai rai nna, nkau gaw tinang dum nta sin nna nga ai ni mung naw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpakan de na htu lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, Chau Twi Tawng, San Chyoi, Gwi Hka Hka hte Uru Hka Matsup mayan shara ni hkan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte September shata praw 7 ya kaw nna ya aten du hkra matut manoi htim gasat nga ai lam shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli hte shanhte tat sum da ai ginra ni hta bawm jahkrat gasat na lam social media ntsa shiga mawng nga ai majaw, mung shawa ni hkrit maja let nga ra ai lam mung sha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Htam mung ginra, Lashu, Namhkam, Kuthkai, Namsan ginra ni hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha si hkala hkrum ai lam law nga sai hte, dum nta shi jan hten za mat ai lam nga ai re. September shata praw 5 sha Sam mung ginra kata nbungli bawm a majaw, mara kata mung masha 20 jan asak si sum mat nna, mung masha 30 jan hkala hkrum ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.